M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Titembenukira kwa Inu, Mulungu wa mafuko onse, wopereka moyo ndiponso gwero la ubwino. Chikondi chanu chili pa mtima wa chilengedwe chonse. Kukhumudwa kwanu kuli pa kusagwirizana pakati pa anthu. Titembenukira kwa Inu kuti tikhululukidwe, pakumpachikanso Yesu Khristu pa dziko lapansi. Tikudziwa kuti sitinayesetse konse kwathunthu kudziiwala kukondana wina ndi mnzake kotheratu. Chotsani mtima uliwonse kunyada ndi kudzidalira. Maganizidwe athu alimbikitsidwe ndi chaulere chofewa. Chotsani pakati pathu zolepheretsa za migwirizano yathu. Lankhulani ku mzimu wa mtundu wonse wa munthu. Tiphunzitseni, Ambuye abwino, kutumikira zosowa za ena. Tithandizeni kupereka mosawerengera zomwe taononga. Tiyanjanitseni popeza tidabadwa monga ana anu. Gonjetsani Babele yathu kudzera mu Pentekosite yanu. Chilimbi 1. Mulungu, mundilengere mtima wokoma, ndipo muike mwa ine mtima wokhazikika. Mundichitire chifundo, Inu Mulungu, malinga ndi chikondi chanu chosasinthika. Mufafanize machimo anga malinga ndi chifundo chanu chachikulu. Mundisambitse kwathunthu pochotsa kulakwa kwanga, mundiyeretse mtima pochotsa machimo anga. Zolakwa zanga ndikuzidziwa, kuchimwa kwanga ndikukuzindikira nthawi zonse. Ndachimwira Inu, Inu nokha, ndachita choyipa pamaso panu. Motero mwakhonza ponditchula wolakwa. Simudalakwe pogamula mlandu wanga. Zoonadi, ndidabadwa mu tchimo. Ndinali mu tchimo kuyambira pamene mayi wanga adatenga pathupi pa ine. Ndithudi, Inu mumakonda mtima woona. Choncho mundiphunzitse nzeru zanu. Mundiyeretse ndi hisope, ndipo ndidzakhala woyera. Mundisambitse, ndipo ndidzayera kupambana chisanu cha mbee. Mundilole ndimve chimwemwe ndi chikondwerero. Ngakhale mwandiphwanyaphwanya mafupa, mundilole ndidzasangalalenso. Mufulatire machimo anga, mufafanize zoyipa zanga zonse. Mundilengere mtima woyera, Inu Mulungu. Muyike mwa ine mtima watsopano ndi wokhazikika. Musandipirikitse pamaso panu. Musachotse mzimu wanu woyera mwa ine. Mundibwezere chimwemwe ndi chipulumutso chanu. Mulimbitse mwa ine mtima womvera. Pamenepo ochimwa ndidzawaphunzitsa njira zanu, ndipo iwo adzabwera kwa inu. Mundikhululukire mlandu wanga wokhetsa magazi, Inu Mulungu, Mulungu Mpulumutsi wanga, ndipo ndidzakweza mawu poimba za chipulumutso chanu. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo pakamwa panga padzalankhula zotamanda Inu. Si nsembe wamba imene Inu imakusangalatsani, ndikadapereka nsembe yopsereza, sibwenzi Inu mutakondwera nayo. Nsembe imene Inu Mulungu mumalandira ndi mtima woswanyika, mtima wachisoni ndi wolapa, Inu Mulungu simudzawunyoza. Muwachitire zabwino anthu a ku Ziyoni chifukwa cha kukoma mtima kwanu. Mumangenso kachiwiri makoma a Yerusalemu. Pamenepo mudzakondwera ndi nsembe zoyenera, nsembe zowotcha ndi zopsereza kwathunthu. Choncho adzapereka ng'ombe zamphongo pa guwa lanu la nsembe. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu, mundilengere mtima wokoma, ndipo muike mwa ine mtima wokhazikika. Chilimbi 2. Musangalale, Yerusalemu, chifukwa pa iwe makamu onse adzasonkhana pamaso pa Ambuye. Tamandani Ambuye, inu nonse osankhidwa ake, anthu onse ozilalika. azilalika ulemerero wake ndi kumuimbira nyimbo zomutamanda mu Yerusalemu. Iwe Yerusalemu, mzinda woyera, udalangidwa chifukwa cha zoyipa za anthu ako. Uzithokoza Ambuye monga kuyenera, uzitamanda Mfumu yamuyaya, ndipo nyumba ya Mulungu ayimangenso mwa iwe, kuti ukhale ndi chimwemwe. Mwa iwe Mulungu asangalatsenso onse amene ali ku ukapolo. Mwa iwe akonde onse ovutika pa mibado yonse yakutsogolo. Kuwala kwako kudzawala kwambiri pa mayiko onse a m'dziko lino lapansi. Mitundu yambiri ya anthu idzafika kuchokera kutali kumathero onse a dziko lino lapansi. Idzatamanda dzina loyera la Ambuye Mulungu. Izidzapereka mphatso kwa Mfumu yakumwamba. Mwa iwe mibado yonse idzasangalala, ndipo dzina la mzinda wosankhidwawe lidzakumbukira pa mibado yonse yakutsogolo. Pamenepo iwe udzakondwa ndi kusangalala, chifukwa ana ako olungama adzasonkhana pamodzi, ndipo adzatamanda Ambuye mpaka muyaya. Ngodala anthu onse amene amakukonda, amene amakondwerera mtendere wako. Ngodala amene adakumvera chisoni pamene unali pamavuto, chifukwa adzakondwa nawe, adzasangalala nawe mpaka muyaya. Mtima wanga utamande Ambuye, Mfumu yayikulu, chifukwa Yerusalemu adzamangidwanso kuti akhale mzinda wawowawo mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Musangalale Yerusalemu, chifukwa pa iwe makamu onse adzasonkhana pamaso pa Ambuye. Chilimbe 3. Ziyoni, tamanda Mulungu wako, amene adatumiza mawu ake kuti alisandutse dziko kukhala latsopano. Tamanda Chauta, iwe Yerusalemu. Tamanda Mulungu wako, iwe Ziyoni. Paja amalimbitsa mipiringidzo ya zipata zako, amadalitsa anthu amene ali mwa iwe, amadzetsa mtendere m'malire a dziko lako, amakudyetsa pokupatsa ufa wa tirigu wosalala. Akapereka lamulo pa dziko lapansi, mawu ake amayenda mwaliwiro. Amagwetsa chisanu cha mbee ngati ubweya, amamwaza chipale ngati phulusa, amagwetsa matalala ngati miyala. Kodi ndani angathe kupirira kuzizira kwake? Akalamula kuti zichoke, pomwepo zimasungunuka. Akawombetsa mphepo, madzi amayenda. Amadziwitsa Yakobo mawu ake, amaphunzitsa Israeli malamulo ake ndi malangizo ake. Sadachitepo zimenezi ndi mtundu wina uliwonse wa anthu. Iwo sadziwa malangizo ake. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ziyoni, tamanda Mulungu wako, amene adatumiza mawu ake kuti alisandutse dziko kukhala latsopano. Mawu a Mulungu akuchokera mu buku la Agalatiya, Agalatiya 2:19b mpaka 20. Ndidapachikidwa pa mtanda pamodzi ndi Khristu, kotero kuti sindinenso amene ndili ndi moyo, koma ndi Khristu amene ali ndi moyo mwa ine. Moyo umene ndili nawo tsopano m'thupi lino ndi moyo wokhulupirira Mwana wa Mulungu amene adandikonda napereka moyo wake chifukwa cha ine. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Ambuye am'mwambamwamba andichitira zabwino zambiri. Ndikasowa kanthu ndidzatchula dzina la Ambuye. Ambuye am'mwambamwamba andichitira zabwino zambiri. Ndikasowa kanthu ndidzayitana dzina la Ambuye. Ambuye atumize mphamvu zawo kudzandipulumutsa. Ndikasowa kanthu ndidzatchula dzina la Ambuye. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Ambuye am'mwambamwamba andichitira zabwino zambiri. Ndikasowa kanthu ndidzayitana dzina la Ambuye. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Chifukwa cha chifundo chachikulu cha Mulungu wathu, kuwala kochokera kumwamba kwabwera kudzatiyendera. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, m'nyumba ya Davide mtumiki wake. Monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, ku manja onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu ku mantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe, mwana wamng'ono, udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo, kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife m'njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chifukwa cha chifundo chachikulu cha Mulungu wathu, kuwala kochokera kumwamba kwabwera kudzatiyendera. M'mapemphero timakhulupirira ndi kukhuzidwa kwa Mulungu pa munthu wina aliyense amene Iye adamulenga ndi kuwomboledwa kudzera mwa Mwana wake. Tiyeni tsono tibwereze mwatsopano pemphero lathu kwa Iye. Kwaniritsani ntchito yabwino imene mudayiyamba mwa ife, Ambuye. Inu Mulungu wachifundo, titsogolereni pakukula kwathu mu uzimu, dzazitsani nzeru zathu ndi maganizo achoona, chilungamo ndi chikondi. Kwaniritsani ntchito yabwino imene mudayiyamba mwa ife, Ambuye. Chifukwa cha dzina lanu, musatisiye ife mpaka muyaya, ndipo musathetse pangano lanu. Kwaniritsani ntchito yabwino imene mudayiyamba mwa ife, Ambuye. Tivomereni ife popeza mitima yathu ndi yodzichepetsa ndipo mizimu yathu ndi yolapa, ndipo onse amene amakhulupirira mwa Inu sadzachititsidwa manyazi. Kwaniritsani ntchito yabwino imene mudayiyamba mwa ife, Ambuye. Mudatiyitanira ku ntchito ya utumiki mwa Khristu, tithandizeni ife kulalika ntchito zanu zazikulu. Kwaniritsani ntchito yabwino imene mudayiyamba mwa ife, Ambuye. Kwaniritsani ntchito yabwino imene mudayiyamba mwa ife, Ambuye, pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Ambuye, mudzazitse mitima yathu ndi chikondi chanu, monga momwe mmawa amadzazira mlengalenga, pakukhala m'moyo wotsatira malamulo anu. Tithe kukhala nawo mtendere wanu m'moyo uno ndiponso chimwemwe chosatha m'moyo wakutsogoloko. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.